Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa aking nagmamahal. Ako kay pasalamat, hallelujah, sa tubuhi ng Diyos nga diin siya nagapahimutan sa matagusan nato kay Fellowship of the Champion, hallelujah. ang breakwater area. Ining lugar sa breakwater, hallelujah, na ay mga kalag, Amen. mga katawan usab nga naninguha sa pulong sa Dios. Nga alagad sa Ginoo, Amen. gitawag ug gipili, hallelujah, padayon ta sa paggunit sa mga saad sa Ginoo. Amen. Hallelujah, salamat ni Pastor Arman Usab nga may gigamit sa Ginoo. Kining maong hallelujah pag-unite ni katawhan nga tinawag ug pinili sa Dios. Amen. Walay grupo nga gipataas kundi ang ngalan ni Hesus Amen. mo'y matuboy. Amen. Taas. Hallelujah sa diin dapit. Amen. Hallelujah, salamat. Hallelujah sa dakong grasya, gugma nga way paglubad. Amen. Na sa tungguhi nga Dios nga iyang gitabuhagay sa matagusan nato ka kinabuhi mo nang pulong sa Dios. Hallelujah. Manigi kinahanglan sa tumatag kalag ug espiritu aron kita muhamtong, Amen. mulig-on, taliwala sa daghang mga pagpuso-puso. Hallelujah sa kalibutan mo nang atong andamon. Hallelujah ang atong igdulungog kay sumala sa hallelujah pinadayag nga kung kinsa katong may igdulungog kinahanglang magpatalinghog mo nang atong Amen. kablihan. Amen. Ang atong igdulungog nga mahimo kining hallelujah mabinuksan aron ang pulong sa Dios hallelujah magapamuhat gayud sa atong kinabuhi. Amen. Manay patalinghugi ang pulong sa Dios nga nasulat diri hallelujah. Dipita Isayas dalaygon ang ngalan sa Ginoo 55 ngadto sa bersikulo 7. Ang pulong sa Ginoo nagingon, pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala, Amen. ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa aton Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Amen. Sa dili pa muputa mga tagiya alam sa atong amahan nga langis nun. Hallelujah. Father God, salamat kayo Father God sa dako nga pribilehiyo nga Amen. ihatag sa matugunan namo kakinabuhi. Father God, na ining lugar Ginoon Dios sa Breakwater Lord God, among ipatugbaw ang imong pagkagamhanan. Yes, Lord. Hallelujah. Among ituboy o Dios Amen. ang imong pagkagamhanan, imong Amen. dapit, Father God. Lord God, among gikinahanglan o Dios ang imong Santo Espiritu nga Yes, magapamuhat Lord. karon sa among taliwala. Yes, Father God. Kay among gilaod Dios nga wala gayud kami mahimo kung wala ka kanamo, Amen. Father God. Lord God, limpyuhi ang among matag hunahuna karon, Hallelujah. Father God. Ug labi sa tanan ng Dios ang among kasing-kasing Lord God nga limpyo kani Lord God nga Yes, mosalot Lord sa imong mga Jesus. pulong, Amen. Father God, nga walay buhat sa kaaway, Lord God. Hallelujah. Ang makasalanta sa imong mga pulong. Hallelujah. Na imong dapit o Dios, Amen. natural ka Lord God. Dahil ang imong libuhan ka mga angel o Dios. Yes, makalibot Lord sa imong Jesus. Dapit, Father God. Lukubi kani o Dios diya sa imong gahom, Lord God. Amen. Salamat Lord God nga magapatalinghob kami sa imong mga pulong, Lord God. Nga imong mga pulong o Dios dili kini mo labay kawang Amen. lamang sa imong mga kinabuhi, Father God. Salamat o Dios sa dako nga kalampusan. Salamat sa imong gahom sa Santo Espiritu nga Yes, magapamuhat Jesus. nimong dapit, Father God. Bless Ginoon Dios. Hallelujah. Matagusan namo ka kinabuhi, Father God. Yes, Jesus. Salamat Lord sa kalampusan kadaugan nga among naangkon. Hallelujah. Dungog himaya pagpasalamat kanimo ang tanan naman. In Jesus name I pray. Amen. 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 Hallelujah. Mo ta ato ipahimutang atong kaugalingon. Hallelujah. Mao ni pulong sa Ginoo nga atong pag-aambitan ining takna sa kahaponon. Hallelujah. Tawhan, hallelujah. Aduna gayoy pagsubmitar nga na sa atong Ginoo. Natay pag-surrender nga na sa Ginoo. Kay kung kita mo surrender mo dool sa Ginoo, nag-ingon ang pulong sa Santiago 4:8 mga kaigsunan, hallelujah. Dool kamo sa Dios o muduol siya kaninyo. Amen. Pag hinulsol kamo mga makasasala, hinlui ang inyong kasing-kasing mga tigpakarong ingnon. Muni gusto sa Dios mga kaigsunan nga atong ipasusi kanunay sa Dios ang atong kinasulurang bahin. Amen. Kini atong kasing-kasing uban sa pagpaubos. Na sa time nga muduol ta diya sa Ginoo,
Siya usab muduol nga ri kanato. Amen. Ug ang nindot anak mga kaigsunan makapangayo tabi sa unsa sa ato kaman. Amen. Wala unsa may sikreto. Pagpaubos lamang pag-armitan nga ikaw usa ka makasasala. Amen. Di sa iyang atubangan. Nasa time nga muduol ka. Hallelujah, ang Dios andam nga mugakos, maminaw. Amen. Hallelujah, diha kanimo mga kaigsunan. Manipulong sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah nga iyang gipaabot sa matag usa nato ka kinabuhi. Kung nag-ingon di, og ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang huna-huna. Amen. Muna gikinahanglan nato atong isubmitar kay kini atong huna-huna, dali kay dula-dulaan sa kaaway. Correct. Muna gikinahanglan nato ni isubmitar sa Ginoo nga atong tugutan nga ang balaang espiritu may mga magapamuhat sa atong kinabuhi. Amen. Para kining hallelujah kini atong huna-huna nga hugaw, hallelujah pulihan kay huna-huna nga pagkabalaan nga sa atong buhi nga Dios. Muna si Hallelujah. Pablo kanunay nagahagit. Hallelujah, ang Roma 12:2 nag-ingon ang pulong sa Dios nga ayaw kamo pagpahiuyon niining panahona sa kalibutan kundi ang mga Kristiyanon magpalain. Kaya ang kalibutan, hallelujah, hastang pagkadato. Dautan kaayo mga kaigsunan. Munang gikinahanglan ang mga Kristohanon mga kaigsunan magpalain kita. Hallelujah. Dili ta hallelujah, mujowin sa kalibutan kundi musiparar ta. Mubuhat ta og mga hallelujah mga butang. Hallelujah nga makapahimaya nga na sa atong buhi nga Dios nga makapalipay. Hallelujah. Sa Ginoo, kining atong kasing-kasing huna-huna nga kini maalign sa kabubutan. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Muli kinahanglan sa Ginoo nga sa batag karon ug unya atong ipasusi kanunay ang atong relasyon sa Ginoo nga kita. Hallelujah. Ingon nga iya mga tinawag ug pinili dili mawala. Amen. Muna atong batunan kanunay ang panghuna-huna. Hallelujah nga iya sa Ginoo mga kaigsunan. Hallelujah. Nag-ingon ang Ginoo mga kaigsunan. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluyan sila. Amen. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Muna atong hisgutan karon mga kaigsunan kini kinabuhi. Hallelujah. Kinabuhi sa usa ka tawo mga kaigsunan. Na atong mabasa diya sa Lucas 19. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Amen. Nagingon ang pulong sa Dios mga kaigsunan. Lucas 19. Hallelujah. Sabot sa Jericho ug samtang miagi siya. Tungod sa panon sa mga tao, busa nidagan siya una sa panon ug misaka sa kaon si Kumuro aron makakita siya kang Hesus na muagi ni atong dalana. Amen. Sa pag-abot na ni Hesus ni atong dapita, mihangad siya sa kahoy og miingon kang Sakiyo. Kanaog dayon Sakiyo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw. Amen. Bidali pagkanaog si Sakiyo og sa dakong kalipay midawat kang Hesus. Amen. Unsa? Hallelujah, ambot ipaabot sa Ginoo mga kaigsunan sa atong kinabuhi. Si Sakiyo usa ka tawo nga makasasala. Kay kining kobrador sa buhis aduna kini mga paglimbong, kining tax collector. Nani sila yung mga paan bitaw na mga limbungan. Sa iyang pagka-inila, sa iyang pagka-leader. Hallelujah. Nakabati siya about sa pagministeryo ni Ginoong Hesus. Manisag wala siya laing gipangandoy kundi mulantaw lamang kung kinsa ni si Hesus na mo'y gika, hallelujah, mo'y gikabisiyan sa mga tao. Muna sa iyang pagpangandoy, hallelujah, sa iyang pagtinguha na mulantaw, musaksi kung kinsa si Hesus. Adunay daghang mga babag tungod kay si Sakiyo usa ka maba nga tawo. Amen. Kay daghang kay tao nga gaduot alirungan si Ginoong Hesus sa mga tag-as ng mga tao. Muna nangita nga dili siya mababagan. Mao puna sa atong kinabuhing Kristohanon, usahay daghang kay mga babag. Mga material, mga panginahanglan. Manibabag sa atong pagpangalagad. Na pulong muna ang pulong sa Dios kanunay nagapahinumdum kanato. Sama sa kinabuhi ni Sakiyo. Nabisan siya gibabagan sa dagkong mga panon sa katawan pero wala na
Wala na naghatag hadlang nga dili niya makita si Ginoong Hesus. Nangita siya pamaagi lutsanan aron lamang siya makakita kung kinsa si Hesus. Amen. Muna nakabalo siya nga anining maong dalan moagi gayud si Hesus. Muna nangita siya pamaagi, nangita siya, nisaka siya sa kahoy si Kumoro. Aron lamang mo saksi kung kinsa si Hesus. Aron lamang makita kung kinsa si Hesus. Munang sa iyang pangandoy, sa iyang tinguha nga makakita ni Ginoong Hesus. Wala mapakya ang iyang tinguha. Munang sa iyang pag-agi ni Ginoong Hesus, hallelujah, giingnan si Sakio. Sakio, naog kay adto ako moabot. Amen. Iyang gipangandoy igsoon, makakita lamang. Pero ang gibuhat sa Dios, more than sa iyang gipangandoy. Amen. Tungod kay si Hallelujah. Jesus, miadto, misulod. Hallelujah sa iyang panimalay. Ug sa dakong kalipay nga midawat Hallelujah. sa atong buhi nga Dios. Mausab na nimong dapit sa panimalay ni Auntie Norma. Hallelujah. Nalipay ang Dios. Tungod kay sa akong nakita, hallelujah, sa among pag-abot ni Pastor, aduna siya kalipay nga Amen. midawat sa mga katawan nga tinawag ug pinili sa Dios. Amen. Wala siya usab, hallelujah, ang atong padayunon mga kaigsunan, ang pulong sa Dios diri sa 19 mga kaigsunan ningon ang pulong si Jesus mingon kaniya karong adlaw miabot ang kaluwasan Amen. ni Balaya kay pining tawana kaliwat usab ni Abraham na may Amen. pagtuog pagsalig nga na sa atong buhi. Amen. Hallelujah. Na nining panimalaya niabot ang dakong kaluwasan. Amen. Hallelujah. Nay anak sa Dios nga tinawag ug pinili. Hallelujah. Muna nindot kayo mga kaigsunan na ang tanang katawan sa Dios nga gipialan kay kita nga mga tinawag, kita mo'y nahimong representante ni Kristo Jesus. Amen. Dili sa yuta aron imantala ang maayong balita. Yes. Para mainandam ang mga katawhan sa Dios. Amen. Mainandam, hallelujah, ang mga katawhan sa kalibutan. Amen. Hallelujah. Ang atong suportaran ang alagad sa Ginoo. Ato ni siya iampo. Amen. Kaya ang matagusan nato kinahanglan mga pag-ampo. Amen. Ang mga pag-ampo. Hallelujah. Mo kini usa ka mga pamaagi aron atong relasyon nga na sa Ginoo mulig-on. Amen. Once nga mulig-on ang atong relasyon sa Ginoo, mulig-on usab ang atong unity. Amen. Sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna gikinahanglan sa mga kaubanan ni Pastor. Hallelujah, padayon mo sa paggunit sa saan sa Ginoo, padayon mo sa pag-support sa inyong pastor, si Ante, hallelujah. Salamat na imong kinabuhi ipagamit sa Ginoo sa atong buhi nga Dios. Padayon, Amen. hallelujah. Kay imo kong pamilya dito dapit sa kalikanan, ay padayon po sa pagpagamit sa atong buhi nga Dios. Amen. Nga dili man ta kauban sa organisasyon, pero someday nga moabot ang pagbalik sa Ginoo, mag-uban ta. Amen. Tinuod na. Aron mag-uban ta. Amen. Magsagya ta nga magadayon. Amen. Diya sa atong buhi. Hallelujah. Mao ni atong kalipay. Nanining kalibutan mo sinapit ta. O mga kasakit, mga balatian, mga kawaladon, mga kaguol. Pero kung atong gulitan ang saad sa Ginoo, sumala sa uwan mga kaisulan, nasa iandam, gipreparar, Amen. nga di elito, lunlun kalipay. Amen. Tinuod na. Ano padayon ta, nga mugunit sa saad sa Ginoo, padayunon na to, pagunit, hallelujah, uban sa tabang sa atong buhi ng Diyos mga kaisulan. Amen. Mga pulong, hallelujah, nga na atong napakalimugan, initak na sa kapunon, atong mga pag-ampo, hallelujah, nga ang mga pulong karon may mga itong gabayan, Amen. hallelujah, aron kita, hallelujah, magpadayon, magpagdayon, hantod sa pagbalik sa atong buhi. Hallelujah, magampo ta sa mga pulong sa Ginoo. Hallelujah. Labing balaan, gamhanan, dalaygon ang imong ngalan sa walay pagkatapos sa mahal. Salamat o Diyos sa mga pulong nga nalanog sa among taliwala. Lord, gana ko mga pagampo, Diyos, sa mga Yes, pulong Lord. God, Hallelujah. na mga patalimugan, mahimong sinilyuhan, Lord God, sa imong Amen. sulod sa among mga kabikat.
na di na mga pulong, O Diyos, may mo na mong gabayan, Lord God. Aron kami, O Diyos, magapadayon, hallelujah, sa pagpagamit nga na kanimo, Lord God. Mupadayon sa pag-alagad kanimo, Father God. Hallelujah, nga bit-bit na mo, Ginoon Diyos, ang imong buhi nga. Amen. Father God. Hallelujah. Salamat, Lord, sa dakong kalampusan, sa daugan, Father God. Kanimo ang tanang pagpasalamat, pagpasidungog. In Jesus' name we pray. Amen ug amen. Amen. Hallelujah. Pastor. Hallelujah.